Omudo ave minikwa ofimanekwa omuholi nomulanduli unamambova Alex Johannes. Ya nena pandeke tu twikile netukulwa letu etitatu kudja mokambo ngoo ketweni oko oita ilula yaKungula Shikanda naNeputungu laMutumbulwa. Onde lineekela etukulwa lotete etivali aeshe owa endela pamwe nowa shikula nawa omufimanekwa. Natu ye netukulwa letu etitatu. Manga Neputungu eli oku ta dilaadila eshi ena okuningila omona, koo kwinya komulonga haufiku lakekenye ota kufileko manga Kungulu kondjokonona yaNeputungu. Oushi kutya ava voonepepela navo komulonga ngaho vokouninginino hanga oko vadile? Shaashi ooxe voovene ovavemba unene xekulululwa yaNdemupelila hano xekulu yaMutumbulwa oye kwali ondudu yee oye atwa Mutumbulwa oiti. Yee nee Mutumbulwa okwali ashike ena ounona vatatu umwe okwali oshimanda shaNepepela ina yaye okwa dile kOmbadja ashike ovo ova ningile ashike omafiku konima eshi okaana oko kadalwa yee omukulukadi ota kanako fiyo eluwa eli kapuna ou eshishi apa aningina. Iya Shimanda okwa shikulwa nee kuHaitale yee Haitale ou ina okwali adja pOnandete opo. Ohakuti eshi ina aninga omido 2 ina oo okwelituwa ashike talika keenime kutya nee odadile peni natango kapuna tuu ou eshishi. Haitale tashikulwa nee kuNeputungu hano oo oye onghelo kakele edimo lavo oku kwadalwa ndeMupelila oo kalishivike ngoo nawa ovanhu ngoo nee hava kala tava udike ngaashi hava kala tave keudike ngaho. Venya aveshe vovalumenhu ova kashaama nale nowishi osho omuxungu apopya ngaho yee tanuka omanga kombiya yaye. Voo paife venya vavali mutu eshi shina okukala shevatwala koiti itoka oshike? Kungulu tapula. Venya ovafya vakolwa koiti. Ndishi ondeku lombwela kutya Mutumbulwa omunhu ou kwali ehole omapove. Hano keshe ashike efiku omalwoodi ashike ashikulafana. Okwali nee aninga ovana aveshe eva djaleka oiti. Ndele mbela oweshi vena eehonde dihena eenghono ile pamwe voo okwali ashike ngoo ovanhu velipo ngahenya hano shaashi nee ooina yavo ovo tuu veshi ooxe ndishi yoo nee oiti ihaipakelwa keshe umwe unene tuu ei yomedimo hano ohaili ovanhu lela. Hano navo opo nee vadile efika aapo. Oiti tatokola ngoo nee eipe omona oo Neputungu shaashi oye ashike kwali afyaalapo. Yee nee nokuli Neputungu oiti okwali eitambulako nawa shaashi ohonde imwe. Oshike vali shaningwapo shihefi ashike odidi itumbwe ngomedi shoo osho tuu shili natango ngaho Neputungu yee okuli lela muyaxe. Olyelye adalifa kakadona oo ndee oko eli kedu oku ile ngaho opuna ou eshi eembila davo apa dili. Hano aveshe vadalifwa kakadona oo ova kashaama nale nowishi ndee kapena ou eshi neembila davo apa dili. Ovanhu ovo ovanyika oshiponga. Omuxungu osho apopya ngaho yee tanuko natango kombiya. Konima eshi odala yanwako natango oya twikila taiti hano eshi wali mooNeputungu mwinya inotya kakwali uwetike. Ee pamwe ngoo kuNeputungu ashike naye ondiwete okwa kala ashike tekuliningifile shaashi omunhu ehena oumbada washa iha kulukuta. Kungulu tapula tati oshike lela tashi ulike kutya okwali ndiwetike? Ngee naxwenga okwali hatumu onda fikila handi mu dipaa. Aaye osho itandi shi itavele. Ngeno ovanhu vena eenghono ngeno haveya vavelenge ngaho hano vaevelenge ngoo nee. Tatekulu inandi kuludika ngoo nale ashike paife pamwe oto kulupa ngoo nee. Mutumbulwa ou kwali ushi haye vali. Neputungu ou kwali ushi mutu naye okwa xulako nale. Ou eliko ou oyoo ashike handi tu oshiti opuwo. Nokuli omafiku mafiku ashike edina laye itali udikiwa vali ena tuu okushikula vakwao. Haufiku okwa kala amwena manga afya ounye ndele ta nyamukula tati Kungulu ame eshi ndili apa uwete inandi inandi enda inotya nghishi eshi tashi linyenge apeshe opo. Nanditye ondishi shihapu ndidule naave ou weende. Neputungu kefi elai eshi ekupa ohonde efiku lotete ndee tohovele toshakumwine. Omanga linya ihali shakumwine. Ino tya elai eshi a hanga eyoka linya momundilo, ino tya keshishi. Eshi hatu popi paife ngaa ine ku konga eshi wa kana mo. Okushi eshi ta ningi. Ondi wete kutya eshi wa dja ko ino dula okushakenifa omesho nonime yepata lavo, ino tya ku wetike ile omolwashike ino fika po ponime penya. Takamifa omutwe woye. Nokuli manga tu li opo, ove mwene owa hala lela tuu shike mwati muNeputungu, shaashi ove omufi ngoo ta kondjo nomahonga. Ku shii apa to ka fila pamwe hano. Manga Kungulu eli okwa limbililwa kuashishe sha tumbulwa komuxungu oku. Ko okunya Neputungu oku li natango ngaho monduda yaye. Ondi na ngaho natango elimbililo kutya omunhu ou kwa li ile nda ninga naye omafiku meumbo omu oye lyelye, shaashi nonime yepata inai mu famuna nande. Onda enda unene kanini eshi inandi dula okukala omutumba nawa poikangwa ame ndi mu konaakone tuu. Ashike osho hasho tashi kala omukundu, shaashi ondi wete kutya oku na okukala a ya. Ondi wete oku na okukala ashike e na okukala ta ka aluka mutu. Ehe, te lipula kutya apa okwa li e uya opondobe yashitakwa eihena nopo. Naaluke ye a mone eshi ta ningilwa shaashi ovo naana ovanhu vawa okulwifa voludi olo. Paife onda pumbwa ashike okuya komwandi winya wekololo ame ndi ka tale komupiya wange umwe ye uye tu kale naye manga shaashi onda pumbwa ngoo okutuma pokaumbo kamukwamanya opo shaashi napo opwa ninga omafiku puudike ngaho onghali opa pumbwa okufiwa po. Nokuli hanga nda dimbwa ondi na oku va twaalela vali aveshe ngaho nava poshikulundungu shanyitelwa penya. Kudja opo shima vali handi uya nee ndi tale numbi okaana aka handi longo nako. I sho oshitiwa haye mboli kudja koshikulundungu ohandi i keumbo lanima ou shihengudje ou shaashi omonamati okwa aluka kohambo. Ye oye nda pumbwa okutala nawa shaashi ota ulike e na omundilo muwa ye oku na onyala iwa noimuna. Ohashi shiiva ta ou ta popifa komunhu olyelye hano? Handi uya ndiye ko manga osho omukulupe e lipopila ngaho nokudja mo monduda yaye youhaku ta ende a finda kolupale. Kolupale okwali kuli omutumba munyeumbo womutwe welambo hano kandjebo tuu akeke aka kanyifindaka. Haiti kandjebo, wapita lu, to ende tuu ngaho oyo tuu mbili? Kandjebo ta nyamukula, heeno ndapita meme, nye mwa penduka ngaho nawa, olyelye vali mwa mona? Aye ame nghi nande odingwe dii, ndele onda hala ashike ndi ku pandule natango kutya oh eenghono wapange ondi di udite lela. Omhedi tai ulu nee paife, oh ndoota lela lela lela. Oshinima shikwao omukunda onde u pewa paife. Aame mwene womukunda waNekuta ngaha. Neputungu ta nyamukula ta ti, onde ku lombwela kutya shima wa ende pongalo yaNeputungu, omunhu wa enda poikangwa yaNdemupelila, ou na okutala lela. Kapu na einda lili komesho ito li tauluka. Kapu na lwoodi lili komesho ito li vene nande. Hamba kushi kutya haame namutwe una epaluwa nepepela? Kandjebo ta nyamukula ta ti, eeno meekulu. Opu na nokuli noshinyeumbo shimwe oo nditye Makaya kamwatale ye mwene okwa dile ketyapa. Makaya okumushi ngoo ko kwali ha dana eengombe opo nopondabo yashitaleni nookakotola opo okwali ha mange po opo. Neputungu ta nyamukula ta ti, Makaya ondi mu shii nokuli unene ou ndishi oina nima lundululeni yaNaholo. Kandjebo ta nyamukula ta ti, heeno oye naana oo. Vati eengobe daye oda pwa po okufya. Ee da fya hano da tikilwa danwa mediva lakula laHamupunda omo mwahangwa eenoka mbali tadi ningi omalo. Hano okwali ngoo nee nde mu lombwela e uye kwoove shaashi ove ondishi kutya oto dulu oku mu vatela. Oho, eenoka mbali dahangwa tadi ningi omalo mediva laHamupunda. Oho, aye mweeta ashike to ti neuye. Nokuli pondobe yaHamupunda opo opwa kala nima ou shihete sheengongo shaNadula. Ye ondishi kutya oye ena okudana ondjongo oyo. Nokuli otashi kala shiwa oku ke mu funga po shaashi okwa lunduka. Mu lombwela to ti neuye ame owahanga ngaho nde lipyakidila ondi na ovanhu vange inava lya nena onghene onda hala okuuya. Kandjebo ta nyamukula ta ti, Oo, tashi ti owa endelela vali? Okwali ngoo nda hala oushi kutya efiku linya meekulu owa udifilenge ngoo nawa eshi wa shaashi onda ningile ngaho efiku ndi makele omunhu toli ngoo tokuta hano okwali ngoo handi ti pamwe oto kwafelenge ngoo vali ame ndinwemo tuu ngaho vali mombao yoye hano tupundukepo ngoo vali. Neputungu ta tete Kandjebo melaka tati atyetyetyetye Kandjebo aaye oushi ohaye shi hetekele vali shinya. Hamba eshi u wete handi endele omunghulo ngaha haketindi loye olo. Ndee ndali kulitumba oshili ahawe. Aaye ame onda kulupa mboli itandi ku dulu. Nye nye to fadukwa po nokovanyasha anyasha elela. Aaye indayi. Ame itandi shi hetekele vali tuu nande. Ove hamudipai ngaho eli poima. Okaana kanininini ndele oshili omushiti eshi e ku shita mbela owali ashike mbela owali ashike to mu futu mo. Aaye inda nokuli kwinya. Ne mu kweshengelele eti olo. Kandjebo okwa fikama ta shuna keumbo laye. Ye Neputungu ta fikama opo a ka pe ovapiya vaye okulya. Omufimanekwa, etukulwa letu etitatu opo la xuulila opo. Andi handi kupe okatendo kotete metukulwa etine. Hano etukulwa etine, manga Neputungu ta ka pa ovapiya vaye kookunya komulonga natango Haufiku ota pula tuu ngaho Kungulu kutya ye okwa hala lela shike Neputungu. Kungulu fimbo eli okwa nyamukula ta ti, Tatekulu, Neputungu ota hepeke ovanhu. Ovanhu ote va hanauna, sho osho eshi shoshinima inandi hala. Shikwao noho ovanhu aveshe ohava xulile ashike puye opo, yee te va ningi ashike oiti monguwo. Komulonga oku ihava fiki ko tuu vali, noho ovanhu ote va tondifa ouwa nounongo wepango letu loshilaule. Eshi tashi ehama nge unene, ovanhu ote va hepeke onghene eshi shiwa oku mu keelela ashike hano a kale ashike ehe ko vali oku, ndele ovanhu aveshe ovo manga vehe na eendjo tava manguluka. Haufiku laKekenye ta nyamukula ta ti, Ondi ku udite lela mumati wange, ashike moshinima shi li ngaha ou na okweenda kanini. Shikwao ou na okukwata eexungi adishe edi handi ke ku pa, ndee nomalombwelo ado. Ndele ngeenge nena owa shikula nawa nena otashi ke ku ningila shipu okudenga Ndemupelila, nongeenge owa teya omutwe, nena ondjila ei yokomulonga oto i dimbwa, nditye oto ke i kanifa, ove u ka mbaduke kedu looxo. Shaashi oo kashi fi katana nande. Haame ou ondi mu shii nawa, handi mu tila nokuli natango. Ame Neputungu ondi mu shii. Nditye omidi davo ondi di shi sho eshi sha fimana okudenga omidi ngaho tete shaashi odo tadi pe omwenyo oitai. Ou na okukala to pwilikine nge nawa, ove to didilike nawa. Ou udite nge ndishi? Oupyakadi owa hala okulimona ko kapyoko. Ame haame nda tumba xo ou e uya okukutumba. Nditye ngeno owa li ashike u na oiti ei wa pewa kuxo, puhe na ewedelopo lange, ngeno naave mwene fiyo eluwa eli ku li shi mwene. Kungulu ta nyamukula omuxungu nondaka ye lixupipika ta ti, Ombili tatekulu, ngeenge momapopyo ange onda fa nda hala okulimona ndi shi shii ashishe. Omukulunhu, ame kandi na elaka loye limwe nda endele po ile nda endele pomunghulo. Sho osha fa eshi kutya nghi na fiku ndi ka dine ashishe to ka lombwela nge. Ohandi kala nda hala okuuda lela nokunwa monemba yoye tatekulu, opo ashike ndi dule okutwala Neputungu konakupila. Omuxungu ta nyamukula ta ti, Omunhu muwa oyou ha pwilikine, nomunandunge oyou iha dini epukululo lomudinwa. Ame ohandi ti omunhu muwa oyou ha kufa ko omatumbulo eli ngaashi eli, ove to ke a tula moilonga ngaashi wa pewa, puye nokuhenuka po shimwe, ove to kufa po shikwao. Okuyela kwomeva omomufima okwe likolelela kedu apa pu na omufima. Haalushe malaula ove oto ti okwa kaka, wo haalushe mayela ove oto ti kae na sha ekako. Shi koneka. Ashike natango eshi tashi ti ngeenge wa mono odula ya didimika, tilashi omeva oye ano aa wanga wa tuvikila. Hano onde lineekela ou udite nge nawa. Iya, Neputungu ke fi omunhu mudjuu, ke fi omunhu ou to ti ito mu dulu, ashike ou na okweenda nawa opo u mu pondole. Ohandi dimbulukwa nawa mutumbulwa hanga va dengelwe odula imwe kedimo la dile pOngangela opo. Fimbo olo Shitambi shaNghitonyala oye kwa li mwene woshilongo, ye oye e va edilile oulefimbo ohani opo e ke va pe oshitunda poushilo wOonghondope. Eshi Wanepepele a vena olwoodi olo, Opo tuu Nashitambo a dja noho a halele vali. Opo kuye Mwiikeni yaMbwela ou e uya okukufwa po ashike kuNghipona yaShunduli. Okwali puna oiti tai teka opo. Omufimanekwa, fyeni opo hatu xulile nena apa. Oshinima otwati kutya oita ilula yakungulula shikanda naNeputungu lamutumbulwa. Hano eendudu mbali tadilu. Iyaa omufimanekwa apa ohandi ti ashike fyeni ohatu xulile nena apa. Ouhala o-full audio book okambo aka inakamanguluka natango mo-hard copy kakele ouhala o-full audio book ile wahala o-soft copy okudilila ko-WhatsApp ino kwata kwa denga denga ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Ove ino dimbwa okushikula ounamambo voye ko-YouTube kepandja letu lounamambo. Iyaa tangi tangi omufimanekwa eshi hamonafana omuti nomuti fyeni ohatuya tushakene metukulwa letu etine vafimanekwa. Kaleni mwayambekwa.